Selam dostlar, Sümer'de başlayбыз. Қалай көп суреттер келген? Қарарға еңер болған ретләп халайым әлі. Бұлары анималистика, ұшында тындар, абынаһы пейзаж, бұнаһы пейзаж, ұшында тындар, абынаһы натюрморт. Тағы bir натюрморт. Портреттарды bir yerге халам. Бұл рәсімді қайда халырға икән? Пейзажға оқшамаған. Кешеләр төшерелгән һүрәт. Портрет була. Димәк, портреттар янына һалырга кирәк. Тукта! Яңлышаһың! Кеше куркытып. Шул тиклем кычкырмаһаң булмамы, Сүмәкәй? Сак туктаттым үҙеңде. Яшь рәссамдарҙың башын бутайһың бит. Нишләп был һүрәтте портреттар янына һалаһың? Ние, был портрет түгелме ни? Кешеләр төшерелгән бит. Кеше төшөрөлгән бөтә һүрәттә портрет була тимени? Шуны ла белмәйһең. Һынлы сәнгать серҙәренә күпме өйрәтәм үҙеңде. Йә, әйт әле. Был рәсемдә нимә һүрәтләнгән? Кышкы көн, урамда йөрөгән кешеләр. Эйе, дөп-дөрөп тағы ла нимә күрәһең? Апайдар һөйләшеп тора, ә балалар уйнай. Ана бит, өйрәтһәң, белергә тораһың тағы. Шулай итеп, Айзилә, был рәсемдә кешеләрҙең ял иткән, саф һауала йөрөгән мәлен күрәбеҙ. Йәш рәссам жанрлы картинаға оҡшаш һүрәт эшләп ҡуйған. Жанрлы картина. Уныһы нимә була тағы? Теләһәң, жанрлы картинаның нисек төшөрөлөүен аңлатам. Мин Реза, рәсәм янына барабыҙмы? Жанрлы картина тураһында белгес Сүмәкәй үҙе аңлатасаҡ. Тәк. Иғтибар! Жанрлы картина. Ҡарағыҙ. Кешеләрҙең көн күрешендәге матур йолалар, ҡыҙыҡлы мәлдәр, хәттәр күп ул. Айзилә, һинең бесән эшләгәндәрен күргәнең бармы ул? Йәй һайын ауылға, бесәнгә ҡайтабыҙ. Аңламайым, бесәңдең рәсемгә ни ҡаҙалышы бар? Хәҙер күрерһең. Йәйҙең иң ҡыҙыу мәлен бесән сабыуҙы һүрәткә әйләндерәйек. Кешеләрҙең көн күрешенә, байрамдарына, йолаларына арнап эшләнгән һүрәт жанрлы картина тип атала. Аңланыңмы, Айзилә? Бер күрһәткәндән генә нисек аңлайым ти? Улайһа, тағы ла бер тапҡыр аңлатам. Иғтибарлы бул. Яҙғы сәсеү мәле тамамланғас, ауылда матур байрам үткәрәләр. Һабантуй. Һабантуйҙа булғаным бар минең. Эй, күңелле унда. Хәҙер һабантуйҙы һүрәткә, йәғни жанрлы картинаға әйләндерәйек. Хәҙер аңланыңмы инде? Әҙерәк кенә. Бер һөйләгәндән аңлай торғайның да. Нимә булған һиңә? Йә, ярай. Ардаҡлы рәссамдарҙың картиналары аша аңлатып ҡарайым. Башҡорт һынлы сәнғәтендә Әхмәт Лотфуллин менән Рәшит Нурмөхәмәтовтың жанрлы картиналары киң билдәле. Портрет оҫтаһы Әхмәт Лотфуллин күберәк ауыл кешеләренең тормошон сағылдырған картиналар ижад иткән. Ана, ҡара әле, был жанрлы картина Һабантуй тип атала. Ауыл халҡы һабантуйға ашыға. Бөтәһе лә байрамса кейенгән. Йөҙҙәрендә ҡыуаныс. Кешеләрҙең көн күрешен, байрамдарын, эштәрен күрһәтеүсе картиналар жанрлы картина була ла инде. Ә бына был картина майлы буяу оҫтаһы Рәшит ағай Нурмөхәмәтовтыҡы. Рәссам күберәк нефтселәр тормошон һүрәтләгән картиналар яҙған. Нефтсе нимә эшләй, беләһеңме? Ҡара алтын сығара инде. Дөрөҫ, Рәшит ағай Нурмөхәмәтовтың нефтсе картинаһында ана шул хеҙмәт кешеләренең эше сағылыш тапҡан да инде. Хәҙер аңлағанһыңдыр инде. Саҡ ҡына. Рәсәм аңлатһа нығыраҡ аңлар инем дә ул. Эй, хәйләкәрһең дә инде. Йә, ярай. Киттек. Ҡайҙа? Кемгә барабыҙ? Рәссам Азат Ҡорманаев янына. Жанрлы картиналар ижад итеүсе
Selam. Я, Азатты, хәлдәр нисек? Selam Azat ağay. Selam Ayzile. Күптән һеҙҙе көтәм. Жанрлы картина. Әле әҙер түгелсем әкә. Мында эшләһе урындары күп әле. Детальдәр өҫтөнән эшләргә кәрәк. Төҫтәрҙе моторҙарға кәрәк. Күп урындар бар әле эшләргә. Azat ağay, abında нинди мәл һүрәтләнгән? Был картиналар мин ир егетен 3 миҙгелен күрһәтергә тырыштым. Бына уның баласағы, ир ҡорона еткән атай булғанлығы һәм ҡартҡа әйләнеп олатай булғаным. Мында мин өйҙөң йәмен күрһәтергә тырыштым. Мында йылы, ныҡ ғаилә шундай. Бер-береһен яратҡан кешеләр тип. Шуға мин өйҙөң эсен йылы төҫтәргә төшөрҙөм. Тыштағы күренештәрҙе мин салҡын төҫтә эшләнем. Мында фәлсәфи мәғәнәһе лә бар. Бала уйынсыҡтар менән мауығып уйнай. Уға ишек арты серле, мөғжизәле тип күренә. Ир ҡорона еткән атаһы белә, анда уны һынамыштар, кисерештәр көтә. Олатаһы мында уже хатта көнһөҙ дә йоҡтай, күрәһең? Ул арыған, күп нәмәне күргән, күп кисерештәр үткән. Мында реаль кешеләр алынған. Мына был бәләкәй бала, ул ысын барлыҡта минең ҡустым Рамазан булып сыға. Мынаһы атаһы Ҡорманай Фәнил. Был минең олатайым Айрат Хәлфиевич булып сыға. Жанрлы картина ижад итеүсе рәссамдар әллә ни күп түгел. Ни өсөн һеҙ был жанрға тотондоғоҙ? Әзилә Сәмәкә, ни өсөн мин көнкүреш жанрында эшләйем? Сөнки мин мына кешеләрҙең хис тойғоларын, уларҙың шатлыҡтарын, ҡайғыларын, бәхеттәрен картинаға сағылдырырға тырышам. Шуныһы миңә ҡыҙыҡ. Азатты, Айзиләгә аңлат әле. Һинеңсә, жанрлы картина нисек тыуа? Бәләкәй саҡта мәктәптә уҡығанда, институтта уҡығанда мин һәр саҡ йәйге каникулда, ҡышҡы каникул ҡайта торғайным. Ҡайтып ауылға мин күп итеп тәьҫораттар инде, күңелемә һалына инде. Набросоктар яһай. Мына набросоктан сығарып картинаға һалдым. Ҡалала йәшәһәм дә, минең яратҡан темаһы ул ауыл темаһы. Ауыл кешеләренең тормошон, уларҙың мәшәҡәттәрен, бесән йыялар, ат егәләр, атты тышайҙар, һыу алалар. Мына шул ябай нәмәләрҙә зур мәғәнә ята. Сөнки була шул ваҡиғаларҙан беҙҙең тормошобоҙ тора. Бында нимә төшөрҙөгөҙ? Бында Әйзелә Сәмәкәй, мин бесән ваҡытын төшөрҙөм. Уның исеме Ямғыр килә. Беҙҙең ауыл күркәм бер матур урында урынлашҡан. Был яҡтан тауҙарҙан йыш ҡына мына ямғыр килә. Шул ваҡытта бесәнде тиҙерәк йыйырға кәрәк, остарға. Мына шул оста ваҡыты мында төшөрөлә. Кешеләр мында ни өсөн бәләкәй ишетәм? Сөнки мин мына тәбиғәттең көсөн, бейеклеген, диңгеҙ һымаҡ тулҡынлауын күрһәтергә тырыштым. Бында Әйзелә, ҡайҙа һин Сәмәкәй? Мында ат егеү ваҡыты төшөрөлгән. Ябай ғына ауыл малайынан атты егеү аша мин аттың башҡорттарҙың тормошонда ҙур урын алып торғанын күрһәтергә тырыштым. Сөнки ат кешегә һәр саҡ яуҙа ла, тыныс тормошта ла ярҙам иткән. Азат ağay, һеҙ армияла хеҙмәт итегеҙме? Әйзелә, мин армияла хеҙмәт иттем һәм үҙемдең һалдат бурысын үтәнем. Инде бына хәҙер жанрлы картиналарда үҙемдең автобиографик ваҡиғаларҙы ята. Һалдаттарҙың ябай тормошон күрһәтергә тырыштым. Береһе хат яҙа, кемдер уҡый, кемдер тегенә. Мында һалдаттар тора һөйләшеп. Был армияла көндә күргән нәмә. Әммә мине мында иң мөһиме һалдаттарҙың хистәрен. Улар өйҙән хат көтәләр. Бөтәһе өйгә ҡайтырға уйҙай, өйҙән яңылыҡтар көтә. Жанрлы картина ижад итеүсе тағы ниндәй рәссамдар бар? Башҡорт һөнәри сәнғәтендә жанрлы картиналарҙы башҡарған рәссамдар әллә ни күп түгел. Минең ижадымда тәьҫир иткән рәссамдар Әхмәт Лотфуллин һәм Эрнст Саитов. Тағла ниндәй жанрда ижад итәһең? Мин күбеһе минең эштәрем ул көнкүреш жанрында эшләнгән. Хатта минең дипломым сәнғәт институтында бөтөргәндә мин үҙемдең ауылыма, Мәхмүт ауылына бағышланым. Рәхмәт һиңә, Азат. Киләсәктә һинең яҙған картиналарҙы ҙур-ҙур күргәҙмәләрҙә күрергә яҙһын. Өйрәткәнегеҙ өсөн рәхмәт, хушығыҙ. Үҙегеҙгә рәхмәт, тағы килегеҙ. Белгәнемде аңлатырым, хушығыҙ. Жанрлы картина тураһында аңлағаныңды һөйлә инде, Айзилә. Һөйләмәк тиһеңме әллә? Азат ağay һөйләгәндән күп нимә белдем мин. Жанрлы картина тип кешеләрҙең тормошо, эш эшләгән мәлдәре, байрамдары һүрәтләнгән картиналарҙы әйтәләр. Азат ağayҙың эштәре лә бик ҡыҙыҡлы. Ибет Сәмәкәй. Эйе, Азаттың жанрлы картинаһы миңә лә оҡшаны. Көнкүреш
күреш жанрында эшләүче рәссамга уңыштар теләйек. Белгәнемдә итбатланым. Хәзер кайтһам буламы? Оныттыңмы ни? Алда семәр күргәзмәһе. Әбьялил кызы Рима Хамзина калай матур һүрәт эшләп ебәргән. Римага 10 яшь. Рәсемдә яйлау тормышы һүрәтләнгән минеңсә. Әйе, тап шулай. Ана бит, арттарак тирмә корылган. Аттар утлап йөрөй. Ә был матур башкорт кызы тирмәнең хуҗабикәһелер мөгаен. Йылы һәм халкын төсләрне оста кулланып, композицион яктан төзек һүрәт эшләп куйган Рима. Живопись төренә карай был һүрәт. Елаердан 6 яшьлек Мөнир Нәзерғоловтың рәсеме. Яшь рәссам солдат булып уйнарга ярата күрәһең. Ана бит, һүрәтендә лә солдаттарны эшләп куйган ул. Бик кызыклы гына һүрәт килеп сыккан. Ә быныһы натюрморт. Бөрьәндән 10 яшьлек Динар Ямаловтың һүрәте. Төсле ак бур менән эшләнгән. Яшь рәссам натюрмортты бик оста итеп эшләп куйган. Рәсемдә төсләр кабатланып, бер-берен тулыландырып килә. Йылы һәм халкын гаммалы эшләнгән һүрәт композицион яктан төзек, кагыз битенә дөрес урынлаштырылган. Баймактан Лилия Нигъмәтуллинаның рәсеме. Лилиягә 10 яшь. Һүрәт фломастер менән эшләнгән. Яшь рәссам катыкта шуган күңелле мәлде һүрәткә һалган. Ягъни көнкүреш жанрында эшләнгән һүрәт тиһәктә була. Хоккей уйнарга йөргән малайҙарҙы, коньки шыуысы ҡыҙҙарҙы бик ҡыҙыҡлы гына итеп эшләп ҡуйған Лилия. Графика төрөнә карай был һүрәт. Стәрлетамаҡ ҡалаһынан Катя Ильинаның рәсеме. Яшь рәссамға 11 йәш. Ауыл тормошон һүрәткә һалган Катя. Һүрәт күп планлы. Ана бит, ауыл күренештәрен бик оста итеп эшләп ҡуйган ҡыҙыҡай. Тәк. Бая һин ҡарай башлаган һүрәт. Ишембай ҡалаһынан Регина Фараритдинова эшләп ебәргән. Регинаға 11 йәш. Яшь рәссам балаларҙың уйнаған мәлен һүрәткә һалган минеңсә. Ана бит, һәр кем үҙенең эше менән мәшғүл. Берәүҙәр ҡар әүәләй, ҡайһы берәүҙәр эт менән уйнай. Акварель һүрәт композицион яктан төҙөк, ҡағыҙ битенә дөрөҫ урынлаштырылған. Матур һүрәт ибит. Тыуған яғым тип атала был композиция. Төҫлө аҡ бур менән эшләнгән. Йәйәнсура ҡыҙы 10 йәшлек Илүзә Ишеғолованың рәсеме. Тыуған яғының йәмле тәбиғәтен, унда йәшәгән кейек йәнлектәрҙе һүрәткә һалған Илүзә. Ҡарағыҙ әле, тауҙың иң бейек нөктәһендә торған ҡыр кәзәһен бик оҫта итеп эшләп ҡуйған ул. Был һүрәттә көнкүреш жанрында эшләнгән. Баймаҡтан 6 йәшлек Илназ Ҡадыровтың рәсеме. Уңыш йыйған мәлде һүрәтләгән Илназ. Акварель һәм ручка менән эшләнгән һүрәттә көҙгә генә хас буяуҙар ҡулланған ул. Йыуыш акварель техникаһында эшләнгән һүрәт. Күгәрсендән 9 йәшлек Нәркәс Хафизованың рәсеме. Яшь рәссам яҙғы ташҡын мәлен эшләп ҡуйған. Нәркәс яҙҙы бөртөк, зәңгәр төҫ ярҙамында ғына һүрәтләгән. Бик оҫта итеп төшөргән ул һүрәтен. Ҡағыҙҙа буялмай ҡалған аҡ урындар күп. Был алым һүрәтте үтә күренмәле, еңел итеп күрһәтә. Бөгөнгө семәрҙә жанрлы картина тураһында һөйләштек. Еңеүсене билдәләгәндә лә шуны онотмайыҡ. Улайһа, 2 еңеүсене билдәләйек. Әйе шул, береһе сағыу эш өсөн, икенсеһе жанрлы эш өсөн булһын. Шулай итеп, 2 еңеүсене билдәләйбеҙ. Көнкүреш жанрында эшләнгән иң шәп һүрәтте Стәрлетамаҡ ҡалаһынан 11 йәшлек Катя Ильина ебәргән. Иң шәп сағыу һүрәтте Йәйәнсура ҡыҙы 10 йәшлек Илүзә Ишеғолова эшләп ебәргән. Һүрәттәрегеҙҙе семәрҙең еңеүселәр күргәҙмәһенә ҡуйырбыҙ. Йәш рәссамдар, һүрәттәрегеҙҙе, ҡул эштәрегеҙҙе семәргә ебәрергә онотмағыҙ. Адресыбыҙ Өфө ҡалаһы, Ғафури урамы 11, Тамыр студияһы, Семәргә. Хушығыҙ.